Mata upo e lima, ia whangaina le lafu mamoi, ia mataala, ia te e antu i le ti apolo. O te ayo i antu i toia ina o i ante outou, o a ufo i o le toia ina, ma le moli mau i tinga o Keriso, ma le ua tofusi ia whatasi le manu i o le a whaalia mai. Ia outou leo leo i le lafu mamoi e le tuo i ante outou. Ia tausi ai ma le loto, ai le o le whaatau ana wina. Awa fo ina i whaia ma le fia whai o loa, a o le loto fia fia. Awa fo ina i whaapeo e whaamalo i le tofi o le atua. A ia whai o tau ma whaawa o i le lafu mamoi. Pe a whaari mai fo i le leo leo mamoi sirisini. E maue o tau le pale pupula, e le ma mai lama. Ia whaapea o tau tau le lea. Ia usi tai toia ina. Ia usi tai o tau malava o le tasi. Ia o ofu o tau le loto mauralo. Awa, e te antu le atua i e wha mauralo. Ai fo ina maile alofa tu noi i e wha mauralo. O le mea lea i e wha mauralo ai o tau i lalo le au malosi o le atua. Ina ia wha mawalunga ina o tau e ia i o na poe ta tawai. Ia tu ina atu i ante ia mea umatou te papole ai. Awa o lo o manatu mai o ia i ante o tau. Ia o tau wha au tauta. Ia o tau mātala. O na o le ua whai o tau mōna fili. O le ti apolo lea. O lo o whealua lua i o ia e pei o se leo na tangi. O sa ilise tasi e aina ia. Ia o tau te e antu i ante ia. Ma ia mausali o tau i le whaatua tua. Ina ua o tau i loa, o lo o tau wha ato ina i a lava mea ti ngā, i lo o tau a uso i le lalolangi. A o le atua, e ona le alo fatuno o malava. O le na wala awina i tātou, i e iwantu i lo na manuia wha wawau o i a Keriso Yesu. Pe ati ngā ina o tau, ina yaso, ia wha ato to ina o tau e ia lapa. Ia wha tu mawina, ia wha malosia. Ma ia wha waina o tau. Ia te ia le vi inga ma le malosia wha wawau lava. Amene. O siluano, o lo uta ofi o le uso wha maoni o ia. Ua outu si atu ai na i upu iti a te o tau. E apoa i atu matautino atu ai. O le alofa tu noa moni le nei o le atua. O tautu maua nei. O lo alofa atu i ate o tau le kalesia i papelonia na filifilia whaatasi ma o tau. A toa ma lo wantali i o Mariko. Ia whealofani o tau le wheaso ni alofa. Ia manuia o tau malava o e o ia Keriso Yesu. Amene.